Dwi'n cael ein yna. Lle mae bobl sti, de? Go! Hei! Lle mae bobl sy'n mynd? O, mae Gwynt yn mynd â nhw. Ie! Hei! Diolch yn nhw'n mynd. Diolch am mam. Ti wafod, mam. Helo, mam. Helo. Beth yw hwnna? Pan wedes i wrth Glynnis bod ni'n prynu'r tŷ, fynnodd i bod fi'n ei gymryd e. Ti'n rhoi'r trial dadled 84-year-old sy'n drwm i'ch liw? Bydd e'n talking point. Yn yn dinner parties ni. Ti sy'n mynd i gwca yna fe. Wedodd mam bod Celyn di siarad â'i financial advisor e. Pethau'n dechrau symud o'r diwedd.